clear. Na kwrwi. Kono kirina kwrwi. Sir sai tongo ekdom kaham khe. Kono kirina kwrwi. Kono kirina kwrwi. Karon joto chwngno chubanani bagwi ready. Joto gari gura, gari gura, joto syndicate. Ebong kisa misa audio viral rok khailai tongo, nukjakha, tini phone o kisa mankha. Ang jotono koinai chini joto hayung mane tamhinai bono Tripura hani joto Tiprasa rok. Tini o jaga emon kunu kisungnani kwrwi, kunu bulai toklai wngya, shanti priyo babe. Chini omoni chini rally se, chini o je gathering se, je peaceful gathering. Oro kunu chwng bakha tamo salai baksa 2016 ma hai, tini taisa wngphina amtwi rok salai. Kintu nwng nainai di 2016 wngkha rally khaio. Kintu tini omo rally ya, just mass gathering. Chwng phainai Astabal o hapainai, oro joto kisu accommodation tongo, twi ni tongo, chamung tongo, jotono arrangement tongo. Tai sitting arrangement no nukkhna, tai stage rok no nukkhna, joto arrangement wngjak. Kintu kunu kirinani kwrwi, peaceful mass gathering wngnai tini no bo chwng oitihasik kaisa chwng omono khai phunuknai. Tiprasa rok peace hamjago, Tiprasa rok shanti priyo hamjago, omono tini barta thangnai wngna nangnai. Hambai jotono. Tripura hasteni leadership no karwi kubun haste rokni kebo oro tini speech ni bagwi eba kunu omo hai guest rok twi tong? Chwng abo salaikha, actually chini bubagra bo salaikha. Hwnkhe chwng salaima yagulo omono salaikha, chwng phatar hani tini chwng guest nahanya. Chini bubagra bono tongnai, niji soyong, chini chairman, Tipra Mothani chairman, hai khe chini 186 king ni je bubagra Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur, bono tini ni o program ni totally bini thani ni pura chwng yaphar rijak. Baire ni emon kunu tini chwng naharnani kunu planning kwrwi. Hambai sir. Hambai. Tini phungni luku kuthum panda tabo o morning o lukurokno tamo kok kwcharna muchung sakno? Lukurokno kok kwcharnani kobono tini ni o luku kuthum wngkha abo kaisa tamnai peaceful gathering nai, aboni bagwi o jaga kirijaknai kebo kwrwi, baksa baksa kwbangma kok sai tongo hai se. Wanjwi bai omo hai khe wngano, abo hai wngano hinwi, abo hai poribesh kwrwi, karon mo 2016 ni poribesh je ebong omo 2016 ni leadership wngya, mo wngkha bubagra, karon bubagra ni leadership o joto je Tripura ni je citizen tongnai joto no soman. Aboni bagwi o jaga walainani, bulainani, toklainani kunu poribesh kwrwi, tobe phiyaba. Au, chini tabuk mane tamnai ostitto kwmana nai tongkha. A ostitto ni bagwi se chwng tini o bwkha dui, borok kaham wngwi, chini jeta manthaino chwng salainani ba sanani bagwi chwng oro phaio hai se. Tei kaisa kok sir, miya je Tipra Mothani aguli o banner eba flag rok je je jaga lama rogo kaijakma, kunu jaga kunu disturb tong? Kunu disturb kwrwi, kunu disturb kwrwi, jotono chubaui Agartala je tongnai rok jotono chubaui no borok abo hai khe khlai tongthokjagwi se tongo hai se. Kaisa tamnai utsob, kaisa mela ba kaisa onusthan obo hai khe jotono uansugwi tongo. Tini o je Agartala o kaisa mela wngnai, je mela abo jotoni kahamni bagwi ebong jotoni kaisa tongthokmani twi phainai. Tini ni luku kuthum panda o public eba lukurok bwswk rok borok bangno, bwswk success wngno? Borok to bangnai. Success bolte to success no wngwi tongkha hai se. Tabuk jora je gari ba borok abo mo hinwi hinya o je mat chagwi ontoto tei kaisa mat obo hai estimate ba abo hai phai tongo borok ba abo hai khobor sokpai tongo chini thani o. Aboni bagwi mo pungnai mo hai khe tei kwnwi ba kwtham pungjaknai borok tini phainai hai se. Sir, nwng khe luku kuthum tini panda o public rokno tamo kok kwcharna muchung? Tini chini obo actually pre-schedule program, norok jotono saimano, tini 12 tarik chini Astabal o mato tini chini birat ekta jono somabesh. Mo ni somabesh ni karon no jotono saimano, Greater Tipraland no twiwi chini bubagra ni leadership no twiwi tini chwng o program chwng jotono khailaio. Ebong ang mono sanai tini phungrogo kisa misa borok rok bangma chokranto khaiwi, mane tamni sanai bono chini o Greater Tipraland ni birudde, chini Mothani birudde jara samung khainai rok kisa misa audio viral rok khailai tongo, nukjakha, tini phone o kisa mankha. Ang jotono koinai chini joto hayung mane tamni bono Tipra hani joto Tiprasa rok tini o jaga emon kunu kisungnani kwrwi, kunu bulai toklai wngya, shanti priyo babe. Chini omoni chini rally se, chini o je gathering se.